Vien perdonà anca questa. Vien perdonà anca questa. L'autore dela dopieta domenicale, vien perdonà. Mettitelo in tasca el dito! Sì, cara. E abbiamo noi. Quanta munision regalà. Comunque se fa giavarda, bon. Comunque se fa giavarda. Bravo Marco! Bravo!